Trotz schwieregem internationalem Ëmfeld bleift d'Lëtzebuerger Wirtschaft widderstandsfäeg. Dat ass den éischte Saz vum Ofschlossrapport vum Internationale Wärungsfong. Véier vu senge Vertrieder hunn déi lescht zwou Wochen Lëtzebuerg de Bols gefillt. Ganz esou onkomplizéiert gesi se d'Situatioun dann awer net. Eist Land kimm net laanscht Reformen, Stéchwuert Index oder och de Pensiounssystem, Jeannot Ries. D'Reformen, déi d'Experte vum FMI proposéieren, klénge buedemstänneg, wäerten awer kaum Begeeschterung bei der Politik ausléisen. Politik, wou generell mat der Strenz verdeelt gëtt, gesinn d'Experten éischter kritesch. Se plädéiere fir Mesuren, déi cibléiert un déi Leit ginn, déi d'Ënnerstëtzung wierklech brauchen, an allen Domainer. D'Regierung soll a verschiddene Beräicher och net zécken, d'Präisser vum fräie Maart spillen ze loossen, fir zum Beispill, wat d'Energie ubelaangt, d'Bierger zum Spueren z'incitéieren. Grad an dësen Zäiten, wou d'Inflatioun mat 3,5 bis 4 Prozent héich ass, wieren Ajustementer beim automateschen Indexsystem néideg. Hei ginn 3 Reflexiounspisten ugebueden, just d'Kärinflatioun indexéieren oder éischter geziilt niddreg Léin méi ënnerstëtzen, wéi déi méi héich. E progressiven Indexsystem kéint och d'Léisung fir eng méi gerecht Verdeelung sinn. En anert waarmt Eisen, wou alt nees Reforme gefrot ginn, ass de Pensiounssystem. Hei wier Wäitsiicht gefrot, Horizont 2050, 2070, fir datt och d'Kanner vun eise Kanner weider vu faire Pensioune profitéieren. Den Ecart tëscht dem Alter, wou d'Leit reell an d'Pensioun ginn, 57 bis 60 Joer, soll méi no un de legale Pensiounsalter vu 65 Joer erubruet ginn. Respektiv manner héich Pensioune sollen ausbezuelt ginn. Lëtzebuerg wier mat dat Land, wou prozentual zum Loun déi héchst Pensiounen ausbezuelt ginn. 90 Prozent, sou den Expert vum FMI. A punkto Logement, sou bleiwen d'Experte vum Internationale Wärungsfong bei de Recommandatioune vum leschte Joer, méi an d'Héicht, méi dicht bauen, méi dezentral, hei kéint den Teletravail als Atout genotzt ginn, d'Offer un abordabelem Wunnraum misst gestäerkt ginn, Mesuren, déi d'Demande ënnerstëtzen, wéi déi annoncéiert Hausse vum bëllegen Akt, gesäit den FMI éischter kritesch.